Svo með sæl, við ætlum núna að byrja á umfjöldan okkar um tríu. E, við e, rættum örlítið um tríu þegar við vorum að tala um tengdalista e, fyrir námskeiðinu og törnum þá sérstaklega um, um bænari tríu og það er endar helst efnið um þess að fyrirlistu þess að fara dýbra í, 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 í tvíundar tríu, bænari tríu. Og ég, hér nefndi ég að ég mitt tvíundatri og þess að ég seti hér inn íslensku þýðingu hana. Tvíundatri er sem að það er íslenska þýðingin á bænæriðri. Og aðtöðið að þetta efni sem við erum að fara yfir núna, þetta er ekki kjænslefbókinni ég hef vísað ykkur á vefsíðu á netinu á Wikipedia til að lesa um tri og svo getur þið svo sem gert bara leitað bænar í tri til að lesa frekar og enna en við höfum sérst ekki tjestat efni í kænslubókinu sjálfur við höfum utan það stutt efni sem við fórum yfir á sínu tíma þegar vorum við að tala um tengda lista Nú eða Eh, í hvað nótum við tré? Eh, já, við getum sagt að við nótum tré til þess að, að standa fyrir ákveðin eh, tengsl, eh, að sína fram á ákveðin tengsl og, og það er semst ákveðin <coughs> stíðveldi eh, sem er til staðar þe eh, í þessum tengslum. Eh, þau eru semst hierarchical eins og það heitir á vensku og eh, tengslun geta Uh, til dæmis við erum þau að, að við erum með uh, uh, foreldri og badd, það er svona parent og child og við erum svona ímyndum okkur það að við séum eitthvað að trési að sapnaf af hnútum og eitt hnútur er að uh, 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 litiðar á eitt hnútu sem foreldri og annan hnútu sem, sem badd e, e, og það eru þá tengstinn á mellið hnútana e, Við sjáum hérna dæmið þetta betur hérna eftir E, tré eru, þá má ég segja að þau séu hérna hugurangagnartögu, sem er abstrakt data types e, þau er, eru, nútættin hafa vissilega ákvæmna stöðu í trénu en ekki eru með ræða svona línulega stöðu eins og í, til dæmis í tengdum lista eða stapla eða, eða byðröð þannig að e, e, þegar við setjum til dæmis nútin í tré þá fer hann ekki inn í, í einhverju línulegri röð inn í treð. Heldur skiptir máli, uh, til dæmis ef við erum með tré, þá, þá að rafa treð, þá séur treð sjálftum að setja hnútin á réttan stað í treðinu og uh, við getum stjórnað í að uh, þegar við setjum hnútin í treð sem ekki rafað, að, að þá getum við sett hnútin uh, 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 sem vinstri hnút í treðinu fóreldra nút eða sem hægri nút og svo framvís þannig að þetta er ekki maður að ræða línulega rauði tré eins og við maður að ræða í, í, í listum og, og þar að leiðir að við, við vísum ekki í e, gögnit tré á með því að nota eitthvað stöðunúmir eins og við gætum gert til dæmis í, í, í lista eða vektor Nú, hvað er, er þá 3? Uh, jú, ég sagði að þetta væri sapn af hnútum uh, og þetta sapn getur verið tónt en síðan getur við rauðvel að skilgjönda 3 á endukvæmman hátt með endukvæmri skilgjöningu. Það er að segja að ef að 3 er ekki tónt þá, þá, þá samastendur 3 af, af hnútum. Uh, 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 Af, já, við getum sagt af sérstakum hnút sem við kallum rótina og síðan 0 eða fleiri uh, uh, hlutrjám t1, t2 uppi tk og sér hvert hlutrje tengist rótini með meðlekk þannig að hérna sjáum við dæmi um 3 um við erum með hnút hérna í rótini og hann tengist síðan eða uh, hlutrján t1 upp í t2 upp í, í t10 þessu tilviki þannig að ká hérna í þessar endurkvæmi skilgæningu er tíu hér Nú við tölum við með um þessi tengsláðan uh, millir milli bars og foreldris uh, og ef við förum aðeins nánáti það þá þá getur við sagt að, að sér hver nútur í trénu nema rótin á sér eitt fórhaldri við sjáum til dæmis hérna að, að núturinn D er, er bann hérna. þess að fórhaldis A núturinn K er bann fórhaldisins F þetta tré hér, þetta sem við getum lítið á sem samastendur að, að rótin F og nútunum K, L og M þetta er með hlutrið í trienu sem hefur rótina A sama gildir hér að, að, að trí, þessi nútar sem byrja hér með rótina J og hafa, hefur svo vinstin nút og hærin nút P og Q þetta er hlutrið í sem að hefur rótina eða hér nú almennt gildir það að, að, að nútur getur haft 0 eða fleiri börn <klu> við sjáum það til dæmi að setja það með nútinn F, hann hefur þrjú börn núturnin C hefur til dæmi 0 0 börn, hann hefur verið engin börn og sama gildir nút B og nútana sem að, eða nútarnir sem að hafa engi bönni eru að kalla er löyf eða lífs, þannig að B er löyf og C er löyf, H er löyf E er löyf, P, Q K, L, M og N þetta er allt löyf í trenu nú svo er talað um e, siblings eða sískinni og það eru þá nútar sem eiga sér sama fóröldri, eins og K, L og M eru all sískinni hérna þannig að þetta eru svona nokkur hugtök sem er gott að hafa í, í að hafa á tattinunum Nú, það sem við ætlum að einbeita okkur að er sérstokk t-undatrjám sem að heita bænari 3 eða t-undatrjá og við getum sett fram formulega skilgjörning á þessu bænari 3 er mengi t af nútum þannig að annarkvart er t-tomt Eða við getum skipt t upp í uh, þrjú uh, mengi, þar að segja uh, rótina, sem við getum kallað r hérna, og síðan tvö mögulega reyndar tóm mengi sem eru líka bænari tré, sem við kallum vinstra og hægra tré. Þannig að... Ef við förum aðeins yfir þetta aftur þá verður við raunvelega að segja það að, að grunn skilir þið, svona base case ef við hugsaum um þetta sem svona endurkama skilgreinugu, base case er það að, að, að trija sér tómt, þannig að bænari trija getur verið algjörlega tómt. Það er að segja, það þarf ekki eins og eiga sér rót. Það er það sem er hérna fyrstilutin, TSMT. Ef ekki þá getur við skipt trijanu upp í, þrjá hluta, fyrsta lagi rótina sem er þá ekki tón og hins vega tvö hlutri sem geta mögulega verið tón sem að e, kvallast þá e, vinstra og hægri hlutri í, í heldatrénu vinstra og hægri hlutri rótara e, nú fleiri engin á bænari þrjáum, já Bænæri 3, 3 er, er, er þannig að, að um það gildir að e, e, engin hútur getur haft fleiri en e, töpöð. Þannig kemur jú nafnið bænæri 3, sér hvað hútur hefur í mestalagi töpöð. E, almennt gildir að, að dýftin á svona tíunda 3 er yfirleitt mun minni heldur en n en samt sem áður í, svona, í vestatilvilli, þá getur enda dýftin verið uh, jafnstóru á n-1 í, í, í uh, svona tilviki hér þar sem að, að uh, sér hver nútur tengist uh, undarfærandi núti og uh, sér hver nútur á sér bara uh, eitt bann þá fáið svona rauð þar sem að, að dýftin er, er talað um að dýftin sé n-1 uh, Nú, hvernig gætu við sett fram skilkeningu á nút í svona bænari tré Já það er eintar eitthvað sem við sáum um eitt uh, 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 fyrr á önnum þegar vorum að fjalla um tegndalista uh, lista Og, og benda, húta og benda að þar sem að uh, 203 hefur í mestalagi tvö bönn, þá getum við uh, haldið utanum uh, benda uh, í þessi, þessi, þessi tvö bönn þannig að við getum skilgjönd einhverja svona, einhvert bænari nót þessi til við gerum þetta að kalla hérna strökt þetta er ekki klásið, þetta er strökt strökt bænari nót uh, við erum með eitthvað element af einhverju tæji hér, það, það er umlað um það sem við ætlum að geima í tríinu í sérkurum nútitrénu, við getum verið að geyma íntegra, við getum verið að geyma karakterra eða dobbuls eða person objects eða car objects og svo framins. Og síðan erum við með bendi á vinstri nút, þannig að þið sjáu þetta umlega svona endurkvæm skilgjöning hér. Við erum með bendi á vinstri nút sem heitir left og við erum með bendi á hægri nút sem heitir right hnúturinn okkar, hann samastendur af stakinni sem við ætlum að geima og svo tveimur bendum og hann, þetta endur speklar þá uh, uppbygginguna á tíundatrínu þar að segja að við erum með uh, eitthvað hnút hérna uh, sem að inniheldur eitthvað uh, stakk sem við viljum geimi hnútnum og síðan erum við með bend á vinstu trí og bendi á hægri trí og hvað er hvað bendir vinstu trí og hægri bendir hann á? Jú, þeir benda á annan hnút sem að síðan aftur benda á vinstu og hægri og svo framvis Endur kvæmt Nú, Þetta er ymmitt eh, einn eh, glæran sem að, eh, við lítum á í umfyllunum okkar um tegndalista Hérna sjáum við með dæmið það að við erum með hérna, rótarbendi, það sé bendi sem bendir á rótina, þetta er rótan húturinn í dríjan okkar. Hér eru við að geima índegara í þessu hút og síðan eru við með vinstri bendi hér og hægri bendi, við séum hvað hútur geimir þá tvo benda. Í vinstri bendunum geimum við 20, við hægri bendunum, ég fyrir ekki að í vinstri hnútnum geimum við 20, við hægri hnútnum 50 hér. Og síðan eru hérna vinstri og hægri bendar í, í, í þessum hút og hér sjáum við til dæmis það að, að hér eru engungu hægri bendir í hútnum sem 1,50. Það er 0 hérna bendir í vinstri hlutanum. Þannig að þetta er bænari, vissulega bænari, bænari 3 þar sem að sérkvæn hútur hefur verið mest að lægi 2 bönn. Uh, við sjáum til dæmis að hún hútur hérna sem 1,20 og hann hefur 2 bönn en hún hútur hún sem 1,50 hefur bara 1 bönn. Nú, hér er, er svona meiri, meiri skilganing á hugtökum, það er talað um path eða sagt, slóða eða veg sem er þá bara röð af hlekkjum, það er talað um lengdina á, á, á slóða, það er þá bara fjöldi hlekka á, uh, uh, á, á viðkomandi slóða eða við förum tilbaka hér, þá sjáum við til dæmis að uh, uh, hér, eru, uh, hér eru slóð eða path frá þessum nút 14 yfir í 10 þá fylgjum við þessum hlækki hér og þessum hlækki hér þannig að lengdin á þessum slóð er 2 það er fjöldi hlækja á, á leiðinni það er tala um díft á nút sem er þá lengdin á slóðanum frá rótini til þess nútar frá rótini til þess nútar ef að við förum tilbaka hér þá er til dæmis hérna dýftin á þessum nút hér er þá lengtin á slóðanum frá rótini til þess nútar það er að segja tveir hérna dýftin er 2, e, dýftin á rótini þá er 0, dýftin á þessum hérna bjarnút er 1. E, Þess vegna e, var ég með talað um að, að, að dýftin geti verið, geti verið e, í versta falli, n-1. E, hér er 0, hér er 1, hér er 2, hér er 3, hér er 4, dýftin á þessum hérna hnút er 4 á hnút 1. E hún er fjóri sem er lengtin á, á slóðinu, slóðinu, slóðanum frá rót til uh, hnútarins og við höfum 5 hnúta hér í þessum 3, þannig að þess að við höfum að tala um hérna n-1. Svo að tala um hæð á hnút, uh, það er lengtin á lengsta slóðanum frá hnútnum til laufs og þá lítið svo á að öll lauf eru á, á hæð 0 og, og þá getur við sagt sko að hæð á tríennu er þá hæð, hæðin á rótinn þannig að hæðin er semst lengtin á, á lengsta slóðanum frá uh, nútnum til laufs Þannig að við erum sagt til dæmis að, að hæðin á þessum hérna er 1, það er lengtin frá nútnum til löfs á lengtin á slóðanum. Hæðin á, á sía hér er 2, það er lengtin hérna frá, frá sía neyri í e. Með þannig að dýftin mælist frá, sem, sem lengtin frá rótinn hútar frá rót til hútar, en hæðin er frá, frá hnút uh, til laufs. Nú, ef við tökum aðeins hérna dæmi um hæð, hérna erum við raunilega að segja það að hæð á tríja er, er hæð á rótinni. Það er að segja fjöldi uh, fjöldi nóts, fjöldi húta Á, á, uh, along the longest path á leiðinni senst, á, á lengsta slóða frá rót til, til uh, uh, löfs senst, hæð 3 uh, hérna, þannig að hérna eru við með uh, hæðina 3 það er að segja fjöldin núta 1, 2, 3 það er að segja fjöldin frá rótinni frá uh, uh, rótinni reynilega og niður í eh, niður í eh, niður í lauf já, þetta held ég að passa nú ekki þetta sé reynilega vittlaust þetta með hæðina hérna hjá mér það er að segja Uh, ef við förum tilbaka að sko hér sendur all leaves are at height 0 og uh, hæðina á, á nút er lengdin á lengsta slóða frá node to a leaf þannig að við sjáum hér ef við, hæðina á, á trénu er hæðina á rótini þannig að hæðina á þessari rót er þjá lengdin á, á lengsta slóðanum frá rótini niður í löf þar að segja 1 tveir hér, það er hæðin tveir hér e, sama hér frá A þá <kling> er það 1, 2, 3, 4 hæðin er fjórir hérna og hér er hæðin 1, 2, 3, 4, 5, 6 hæðin að 3-nu er, er hæðin á rótinni og hæðin að 3-nu er Þetta hér er ekki number of nodes along the longest path, heldur length of longest path from the node to a leaf. Svona. Nú, hér getum við uh, sett fram endurkama skilgæningu á, á hætt, það segir ef að 10 uh, er, er mt, þá er, er hætt 0, það er að segja ef að 3 er alveg tómt, það hefur ekki eins og hérna rót. Þá er, er hæðin uh, 0. Uh, já, ég held að sé saman vill að hér þessari, í þessari skilgjöngu eins og var á áðan. Ég held að við verðum að segja að um, hæðin á, á tómi 3 sé uh, mínus 1 vegna þess að við skilgjum hæðina þannig að það sé lengt inn á slóðana frá rót til löfs en ef við verum ekki með neitt tríja, ef við verum með tómtríja, þá er engin hæð og til þess að endurkvæma skilgani ekki hérna gangi upp, þá held ég að við verðum að vera með mínus eitt hérna. Ef að tí er ekki emti, þar er að segja að tí inni heldur þá að miskosti hérna rót þá getum við sagt að, að hæðin á tríinu sé 1 plus uh, maximum af hæðin á vinstartríinu og hæðin á hægratríinu. Ef við sko, ef við ímdömu okkur til dæmis að, að errið, eða að tíð okkar, innheldi bara rót og síðan kvorki vinstarni í hægratríinu, þá fáum við sangkvæmt út af þessu hæðin á uh, tríinu er þá 1 plus maximum af hæðin á vinstratri og hæðratri og hæðin á, á vinstratri hennu er þá, er þá uh, minus 1 samkvæða skilgjörnugunum vegna þess að t er mt hérna lífvinsta t er tómt og hæðratri er líka tómt og hæðin á því er þá minus 1 og maximum af minus 1 og minus 1 er minus 1 og þá fá við 1 plus minus 1 sem er 0 og það er þá hæðin á uh, uh, rótinni og 3 e, e, sem innheldur engungur rót hefur hæðið 0 vegna þess að öll lauf er á hæðið 0 og rótinn er þá lauf í þessu tilveiki þannig að svona held ég að við höfum að hafa skilgjöninguna e, Nú no. Svo gætu við líka að reiklaða út stærðtresins og við skilkanum stærðtresin sem fjöldi núta. Þannig að hér eru við með tre sem er inneldur sjönhúta, A, B, C, D, E, F, G, þetta eru sjönhútar. Hérna eru við með tre sem er inneldur líka sjönhúta og þriðartrið er inneldur líka sjö. Þannig að þetta eru, uh, þetta eru uh, sömu... Það er sömu hnútar í þessum trjám en, en hæðin er, er mismunandi. Nú, eitt sem að, eitt dæmi um e, bænari tré, e, e, það er tviðinda tré, þar sem það eru mikið nótu, það eru í svo kallu um apstatsyntastrjám. A, að hugrænum málskipunatræðum, þetta eru tré sem er mikið nótullt að missa í, í, í þýðendum, þess að þýðandi í ákveðin fasi þýðandans eftir, um, eftir þáttun, þá skilur hann af sér svona representasjón af frumkóðanum, oft í formi uh, sindhastræðs og þá er rauðvila byggt upp tvíendatræð þar sem að uh, þar sem hann hnútar er í rótum sérkvæmst 3s, Sér, það sjáum hér á hér eru við með hnútin plus hann er hér í rót, svo höfum við annan plus hér sem er líka í rót af, því, af þessu hlutriði hérna hérna hefur við til dæmi sinnum sem er í rót af þessu hlutriði hér og það sem er, er það sem er í vinstra og, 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 og hægra trið eru þá, þá þólendunir, eða operands þannig að eins og í þessu tilviki þar sem við erum með sinnum hérna þá eru þólendur þess sinnum d og e Þólendu þessa pluss hérna er annars vegar hlutriði sinnum DE og hins vegar F. Þannig að þetta triða hérna, það endur speklar þessa segð hér, A pluss B sinnum C, sem er þetta hlutrið hérna, A pluss B sinnum C, pluss síðan er þessi hérna pluss, svo kemur D sinnum E, það er hérna D sinnum E pluss F sinnum G. Þannig að laufinn hérna eru raunverulega operands eða þólandur og, og, og svona milli hnútar, einn törnanlós, innihald að virkja. Þannig að þetta er svona eitt dæmi um hvernig bænæri trí eru notuð. Nú, það sem að, eitt af því sem hættar að gera með tíund og trí, það er að ferðast ummið þeim og prenta út gögnin í ákveðinni rauð og þá eru við að tala um þrjár tegundir af svona uh, uh, ferðamáta ef við getum orðað þannig. Það er, það, fyrsta lagi það sem heitir pre-order, uh, síðan er það uh, post-order og in-order og ef við skoðum aðeins hvað þessar uh, aðgeri gera þá er pre-order þannig að það prentar fyrst út gögninni í rautinni síðan á endur hvað mann hátt prentar út öll gögninni í vinstra trið og síðan í hægra trija. Þannig að röðin er sérstaklega rót, vinstri, hægri. Rót, vinstri, hægri. Það er príordir. Um, ef við skoðum fyrir þetta trija sem við vorum með áðan, hvernig príordir skrifar út uh, uh, gögnin, þá eru við að tala um sérstaklega rót, eða hnútur, vinstri, hægri. Það er að segja, við byrjum hérna í rótinni, Og prentum uh, uh, þá út plusin, það er rót. Síðan hefur við að taka vinstratrið á endurkvæmmanhátt og síðan hæðratrið á endurkvæmmanhátt. Ef við tökum vinstratrið fyrst á endurkvæmmanhátt þá beitum við sömu lógík þar að segja rót fyrst, þá fáum við plus. Svo hægri, vinstri, það er a, og svo hæðri á endurkvæmmanhátt með því að beita príordir, það verður þá sinnum bsg. Þess vegna fá við hérna pluss pluss a sinnum bsg. Það er að segja pluss pluss a sinnum bsg. Við erum alltaf að gera rót vinstri hægri. Það er að segja rót vinstri tríð er rót vinstri hægri sem er uh, rót vinstri hægri. Og svo þegar við erum komið búin að afgreða vinstratrið þá afgreðum við hægratrið á endurkaman hátt með nákvæmlega sömu rauð þar að segja rót vinstri hægri. Þess vegna fáum við sinnum næst, þannig að hann kemur hér, síðan vinstratrið sem er þetta hérna, uh, þessi hlutu triðasins, geð hérna en einhverju hægri hlutin, þannig að ef við beitum príordir á vinstratrið þá fáum við plus sinnum d e e, og síðan F og að loku VVG þannig að þetta er svo kvæta preorder traversal og maður þarf að hugsa þetta endurkvæmt maður byrjar því að prenta út rótina uh, prenta síðan út uh, vinstarteg á endurkvæman hátt með preorder traversal og síðan hæður að treða á endurkvæman hátt með preorder traversal nú Postorder, þá skrifum við nútin út í lókin, þar að segja við gerum Left, Right, Note. Left, Right, Note. Þar að segja ef við ætlum að prenta þetta trið út hér í postorder, þá byrjum við á vinstartinu og beitum Left, Right, Note á það. Og þar erum við hérna með hlutrið sem byrjar á pluss og við beitum Left, Right á það. Þar að segja fyrst kemur Left, þar að segja A, það brentast út fyrst. Svo þurfum við að skrifa út hæðratrið í post-order og gera þá aftur left-right, þar segja b, c, sinnum. Og svo kemur plusin hér í loki, meðan þess að þá vorum við búin að skrifa út vinstatrið og hæðratrið og skrifum svo út plusin. Þess vegna fáum við um eitt a, b, c, sinnum plus og síðan uh, þurfum við að gera hæðratrið í uh, post-order-röð og þá gerum við vinstri hægri uh, rót, það er að segja við fyrir mannlalega hérna niður til vinstri, vinstri hægri rót, síðan hægri sem er hérna f-ið, svo plusin og lókum g-ið hérna sem er hægri hlutin og svo rótin og svo endur við á rót 3 sem er hérna uppi. Þannig að þetta er postorder traversal og síðasta er það sem heitir inorder eða sem er E, getur við satt bara í rauð og það er þá vinstri nútur hægri og ef við beitum þessu enná eftir á þetta tríu okkar þá fáum við fyrst, vinstra, við fyrst að brenda út vinstra, vinstri hlutan og beitum því endurkvæmt þar að segja að tríu sem byrjar hér í pluss þá gerum við vinstri hlutan fyrst, það er aðeins, svo gerum við rótina þess að fáum a pluss hægri hlutin beitum endurkvæmt á hægri hlutan, þá fá við B sinnum C. Þá eru við búið með vinstra 3 fyrir pluss. Þá þurfum við að, að, að prenta út plussin, vegna sem við gerum vinstri og svo erum við að prenta út rótina og svo þurfum við að, að prenta út hægri hlutan hérna sem að, og gerum það á endurkvæmman hátt og það er þá D sinnum E, sérstænt vinstri rót hægri, síðan rótin plus hérna, svo hægri sem er f, svo rótin sinnum og svo hægri sem er g. Það er þess að þrjár tegundir af ferðamáta í, í, í bænari trefn, bænari trefn, pre-order, post-order og, og in-order. Hérna er svona einhvers konar sauðakóði fyrir þessar aðgerðir. Við sjáum hérna alltaf misst pre-order, ef við ímyndum okkur að x sé uh, rótin á trénu ef er x er ekki nöl þá skrifum við út uh, stækið sem er í x það er að kalla kí hérna að því að preorder var rót vinstri hægri skrifum út stækið fyrst og gerum svo preorder, kvöldum endurkvæmt preorder á vinstratið og svo hægratrið postorder er þá þannig að ef x er ekki nul þá þá uh, Ef við að gera left, right og enda á stakinu, þá gerum við postorder left, postorder right og skrifum svo út rótina í lókin. Og inorder er það þannig að við ætlum að gera vinstartegi fyrst, inorder á vinstartegi, síðan skrifum við út stakið og gerum svo inorder á hægra trið. Þetta er svona sögðarkóði fyrir þessar aðgerið þrjár og við sjáum auðvölslega þetta útvert með á endokamanum áta. Nú, að lokum þá getum við skoða hérna hvernig við uh, getum útfært svona bænari 3 í C++ og uh, bænari 3 er samastendur uh, náttúrulega af nút uh, á samt vinstribendi og hægrabendi þar sem að vinstribendirinn bendir á, á vinstra þeg og hægribendirinn á hægratrið og við viljum að okkar nútar geti inníhaldið eða okkar tri að geta innihaldið e, hvaða tag sem er. E, þannig að það fyrsta sem við gerum hér er að við búum okkur til klass bænæri nóð sem að geimi hnútin og við skilgjum þetta sem snýðmátsklassa, template klass T, bænæri nód. Við viljum geta e, búið til hnút hérna, e, þetta er sem sagt sjálfgefinn smiður. Við viljum geta búið til hnút með því að senda inn e, stakið sem á geimi hnútnum Uh, og hérna takkið eftir að við erum með binary note left og binary note right hérna sem eru með gildi 0 þá því það er það ekki að, að ef að uh, sá sem að nota þannan smið hérna sendir ekki inn gildi fyrir vinstri og hæri trijan þá er þetta sjálfgjarni gildin. Við setjum þessi 0 ef að, að notandin sendir okkur ekki vinstri bendi og hæri bendi en uh, við setjum hérna uh, item sem er á tæginu t, sem er á tæginu sem, sem er template parametrun, það verður uh, node sem kemur hér inn, node item sem kemur inn, þetta getur til dæmis, við getum verið að nota þannig að mann bæra er að nota fyrir til að geyma índegara eða, eða doubles eða card til dæmis, uh, annars setjum við hérna, já svo setjum við left-tjeld sem left og right-tjeld right sem right, þannig að þetta eru smiðið nokkar tveir, um, uh, Eyðurinn, hann gerir ekki neitt, takkið eftir að hér er ég með kóðan af uh, þessum smiðum og ráðum við að kóðan fyrir allas aðgeri er inn í háskráni. Þetta eru þetta háskráni sem við erum að skoða hér, þetta eru skilin og ég er ekki með sérstakka útfæsluskrá hér, en það erum að ræða mjög einfald að útfæslu í þessum tilveikum. Svo erum við hérna með aðgeri sem heitir IsLeaf sem að uh, Uh, skilar því hvort að við komandi uh, hnútur er lauf og skilgjörningin er einfallega svo að ja, left child er saman sem null and right child er saman sem null það er bara skilgjörningin á laufi ef að, ef að uh, hnútur hefur engi börn þá erum við að, um að ræða lauf og hérna er þetta skilgjörningin á, á uh, góknunum sem að geimdirni hnútnum þetta er bara eins og við sáum áður þess að við geimum einhver gókn af tæinu 10 og erum síðan með vinstri bendi og hægri bendi á bænari nút þannig þetta er nútunum sjálfur og síðan er það skilganing hérna á, á bænari uh, trénu sjálfu og það raunverulega tríð er í sjálfu sér einfalt að þýrletum til að það geymir bara ródarbendi tríð er ekkit annað en ródarbendir og uh, Ef við förum aðeins tilbaka hér, þá er tréða ekki, raunverulega ekkit annað en þess, þessi rótabendir hér. Það bendir á einhver svona nút. Sánútur bendir síðan á vinstri og hægri nút. Þannig að tréð þáu við með því að eiga okkur eitt rótabendi sem bendir á fyrsta nútin. Og það er endur speiklað sérstaklega í þessu hér að uh, við erum með rótabendi hann er sér að setja bendir á bænari nót af tæginu 10 og svo erum við með ímisgrunar aðgeri hér eins og að uh, búa til sjálf, uh, sjálfgefninsmiðurinn hann setur bara rótina sem 0 við erum með aðra, uh, tvo aðra smiði hér sem að býr til bænari 3 með stakinu item í rótini þá segjum við bara róti saman sem new bænari nót af rótaræteminu, nótum sem það smiðin í bænæri nót svo getum við líka að bú okkur til bænæri tré hér uh, sem að uh, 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 setur uh, vinstri þar sem við, við sendum inn vinstartri og hægratri líka þannig að við erum að bú okkur til tré með einhverja tiltegna rót eitthvað stakir rótinni ásand bendum á vinstra og hægratri sem er þá vantilega að búa að búa til áður og það gerum við bara hérna með þessum smið sem við fórum yfir áðan Nú, eiðurinn, hann einfallega dílítar rótini. Eh, hér eru við með gettfall sem að skila rótini, það heitir gettrót, sem skilar bendi hérna, rótin er bendir. Hér, þetta tjekkar á því hvort að 3 eh, eh, sé tónt og það einfallega skilar nýðustunna af samanbyrjun rút saman sem 0. Ef að rút er 0, þá er 3 tónt. Og svo erum við með föllin hérna height og size sem skilar height of the tree og number of nodes in the tree og ferðamáta uh, föllin okkar inorder, preorder og postorder. Og uh, útfæslu, ég ætla ekki að skoða útvæðsluðuna á þessum föllum height, size og inorder, preorder og postorder vegna þess að þetta er eitthvað sem þið eigið að útværa sjálf í, í uh, verkefni. Eh, til það ekki eftir að þetta eru alltaf publikaðgerið hér binary note hér er protected það þýðir ömulega það að að eh, ég vil geta ert frá þessum klasa hérna binary 3 búið til annan klasa sem eru frá honum og, og rotarbendin hér verði eh, aðgengilegur í, í undarklassanum það er ömulega það sem protected þýðir protected er eins og private nema það að að uh, uh, breytan er aðgengileg í meðlumaföllum í hljóðsum sem við erfum frá Binary 3. Nú, ég hef líka skilkend að þannig að uh, þessi föllokkar, height, size, inorder, preorder og postorder, þau nýta sér uh, hjálparföll. Það sjáum við það að hér eru er eitt hjálparfall fyrir sérkvert fall, height, size, inorder, preorder og postorder. Það þýðir það að föllin hér á undan, þau kalla á þessi hjálparföll til þess að uh, framkama raunvelið verkið. Og það ekki eftir að hjálparföllin taka inn uh, nút, þau taka öll inn nút, en föllin sem eru á publikliðinni, þar sé að þau föll sem eru í skilunum, föllin sem er nótandi bænari trí e, kallar á, þau innhelda ekki e, bænari nót. Þannig að hide, size, inordi, prioritar og postdator þurfa að kalla á þessi hérna föll <kling> til þess að framkvama e, það sem um er beðið. Og þá látu við þetta að döga um, um bænari trí í bylið.